Hai ripengrang, namtokenga honba mo, nikgimin rimchaksotaimo ia video-na. Nikgimin ia video-de anga web designing-ni gimin on·tisa aganatna am·enga. Jerangan web designing namnikachim comment ka·bo, namnika ong·ode comment ka·giparang bang·a ong·ode anga skiatgenmo. Web design means-de altugipa web designing-ko skiataigen. Aro nangnika ong·ode aro ma·sie ra·na ska ong·ode advance level-koba skianggenmo. Ino anga da·siangni dikdiksa kal·akrogipako mesokatna. And web design ka·na maike ka·achim. Da·ode ia angni kal·ake roamo. Welcome to Bolpangma Educational. Iade simple tektek HTML-osa taria. CSS, JavaScript dakgiparangko maibakuja, link ka·kuja. Indiba style dakna gitade CSS-rangko, JavaScript-rangko nangamo aro function-rang dingtang dingtang dakatna gitade back end-rangnade Java-rangkoba nanga aro Python-rangkoba nanga. Indiba HTML-chiba simple tektekkode design ka·na gita man·aia. Iano nikna gita man·engamo, iade HTML-chi mangmang tariaha. Nikgimina ia gimikan. Ino iako click ka·ode, click to register my online classes ingipa, iako click ka·ode ia chi sokangaigenmo. Ia nike. Kal·ake roasaide, na·simangna advertise ka·ata gitasa, namnika ong·ode anga skiatgen ine mingsa aganatengamo. Jekai ino biming type ka·na nanggen, nang·ni bimingko jekoba type ka·atabo. Ino email type ka·na gita nanggen, nang·ni email, ino nang·ni age, bilsi, aro nang·ni password-ko ino type ka·na gita nanggen. Jekeba, indiba password-rang ki·ja ong·ode ja·mano reject ka·aigen. Ia, are you interested in mathematics and grammar? Yes, no, choose ka·na nanggen. Bolpangma offers the following course. Bade bade course-rang offer ka·achim, ia dike an·tangni namnikako choose ka·na gita nanggen. Mo MBOSE ma, CBSE ma, SEBA ma, grammar ma. Aro your present qualification, mai class-o poraiengachim, 10 ma, 11 ma, 12 ma, graduation ma, post graduation ma. Aro choose ka·bo how many courses you would like to take. Baita ge course-ko na·ara ra·na sikenga, gimikkon ma, ge·gni ma, ge·gittam ma, ge·bri ma. Your purpose of taking this course, na·ara mai miksongani ia course-ko ra·enga. For board exam ma, for competitive exam ma, to develop my skill ma, mai mai choose ka·na nanggen. Aro na·a ino an·tangni maibaniko dike sena man·gen mo jekoba. Ja·manode register ingipao click ka·atebo dike register. Indiba ino complain ka·enga, register ong·kuja mainigimin. Iano email nang·ni maiba tik ong·jama mo. Email-ode pangnan @gmail.com ba jeba @.com gipa donggenba mo mail. Nigimin dike ong·gija seomangba at the rate gipade dongtelna gita nanggen iano ne. @gmail.com gipade dongtelna nanggen. Mainanoba email iano ki·e gapatjaode reject ong·a aro ia semitingon code semitingon, HTML code semitingon nikode tariahani gimin. Da·o register ingipako click ka·ateba aro ino complain dongkunaba donga ianibo. Complain ka·enga. Iano aganenga, "Please enter minimum six characters" mo. Komibioba na·a mingdok password-kode gapatna gita nanggen na, dike. Da·o register dake nitaina, ong·ama ong·jama. Register ingipao click ka·no. Register mo. Thanks for registration. Now you can enjoy the course you choose mo. Mitela ine nia, da·ode nang·ni maiba choose ka·gipa course-ko na·a study ka·na man·genok ine agane mo. Da·ode chi·angtaina aro home page-chi ino nikna gita man·gen mo. Iano songs lyrics-koba anga on·ataha ia nikna gita man·enga mo. Ia last-gipao. Ino nikna gita man·enga gospel songs. Anga jechi re·anggenoban gipa, iako anga see kal·ake roachim, iako link ka·atenga. Ia Salgra G Sangmani segipa mo. Da·ode, ia anga jechi re·anggenoba. Ino donata ong·ode gitchak ong·bagen, dal·bagen. Indiba iko ia pointer-ko ino donatode gitchak. Indiba jitbaode yellow, dike mo. Dike scroll ka·na man·gen. Gimina aro ia Agan Isolna Un·dal·ako ingipa aro iaba gipin, iakode gipokchi seataha mo. Gimina aro iano join me on Facebook, Facebook-koba join ka·na gita man·gen, link on·a ong·ode, ianibo anga iko mesokatgen, aro YouTube-koba ino link ka·na gita man·gen mo. Ia YouTube, join me on Facebook. Oh, net connect dongja nang, angni maiba. Ia net connect dongja mo, nikaenga ia. Wi-Fi connection dongja. Iano click ka·atode, angni Facebook-chi sokanggen, dikemina ia YouTube channel-chiba sokanggen, ino click ka·atode mo. Dike, ia, nikna gita man·a mo, dike tarina gita man·a. Simple web designing. Aro ino scroll, search bar, aro ino dingtang dingtang maibarangnade, ino Bootstrap-rangko nanga. Bootstrap-koba anga changa. Nanga ong·ode anga skiatna gita man·aigen. Web designing-de dakpile simple web design ka·nade raka ong·ja aro mamung skill-koba nangja, mathematics-rangkoba dakpile nangja. Indiba jensalo back end mo dingtang dingtang raka maibarangko ka·angjokosa, project tariangjokosa mathematics nangchapbanga, Python-rangko nangangjokosa, maibarangko JavaScript, Python aro Java dakgiparangko maiba Django framework-rango ka·angjokosa mathematics bilongen nangangamo. Django framework-ko matchotaha, skie ra·manaha, mina web-rangko design ka·rongenga, basakba project tarie manderangnaba palatrongamo. Iasan namnika ong·a ong·ode, anga skiatgen a·bachengoni. Indiba na·simangni comment-ko nie nigrike skiatgenmo iasan. Mitela sakantiko nisoengna.